Ҫак кунсенче Чӑваш Енре физкультура тата спорт кунне кашни районта, хулара паллӑ турӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Олимпийский стадиона ҫитсе курчӗ. Социологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки икӗ ҫулта Раҫҫейре спортпа туслашакансен йышӗ 60% ытла ӳснӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырас туртӑм Раҫҫейре, ҫав шутра Чӑваш Енре те анлӑ вӑй илсе пырать. Спортӑн тӗрлӗ тӗсӗсем аталанаҫҫӗ, ҫамрӑксем ҫӗршыв, республика чысне тӗнче шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче хӳтӗлеҫҫӗ, ҫӗнтерӳсемпе таврӑнаҫҫӗ. Паллах, спортри пысӑк ҫитӗнӳсем физкультура урокӗсенчен, секцисенчен, юратнӑ вӗрентекенсенчен пуҫланаҫҫӗ. Олимпийский стадионра ҫичӗ лапамра тупӑшас кӑмӑллисем ирех пухӑнчӗҫ. Пилеш мечӗк баскетбол ӑмӑртӑвне 300 ытла команда хутшӑнчӗ. Мини-футболра гол кӗртес тӗллевлисем те йышлӑ пулчӗҫ. Спортпа туслӑ хула ҫыннисене пуҫтарас терӗмӗр. Ытти нумай районсенчен те ҫакӑнта килнӗ уяв ирттермешкӗн. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр спорт уявне эпир спорт отраслӗнче ӗҫлекен ертӳҫӗсем те хутшӑнас терӗмӗр. Вот паян ҫакӑнта ирттеретпӗр футбол, футбол, футбол матчӗ. Министерство команди, уйрӑм команда, хула администрацийӗ, спорт уйрӑмӗн уйрӑм команди. Чӑнах та питӗ интереслӗ панхи вӑйӑ. Татах выляс килет, ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулас килет. Панхи майпа усӑ курса пӗтӗм спортпа туслӑ ҫынсене Чӑваш Республикинче саламлас килет, сывлӑх сунас килет, телейлӗ пулма сӗнес килет. Сывлӑх енчен хавшакраххисем те канмалли кун килте ларасшӑн мар. Раҫҫейӗн спорт мастерӗ Мария Никифорова дартсра ӑмӑртса виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Физкультурниксемпе спортсменсен кунӗ. Эп пурне те саламлатӑп ҫав праҫник ячӗпе. Пурте сывӑ пулӑр, спортпа заниматься тӑвӑр. Ватти те, вӗтти те. Кунта эпир паян соревноваться тӑватпӑр. Мана заниматься туни спортпа савӑнтарать. Призовое место занимать тусан тата хытӑрах савӑнтарать. И настроени хӑпарса каять. Шахмат, волейбол – пурте илӗртӳллӗ, кӑмӑла ҫӗклекен ӑмӑртусем. Вӑй виҫекенсем йышлӑ пулчӗҫ. Физкультура тата спорт кунне юратакансем малашне те ҫак уява стадионра хӗрӳ тупӑшура ирттерме палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов, Республика.